O netarok naidi iko norokni Tiprasarokni hamkrai. Mwthaksidi norokni o Tiprasarokno vote bank khlaiwi kami kami thangwi kok thai rwui nokni bukhuk bai kok rwi phaiwi norok Tiprasarokni hamkrai khlainani. Buko norokni o hamkrai tini mokol phiyogwi naidi norok nugwi mankha na chini o mangpilini bisingtwi. Kubui kokno sanai jatini khorang, chwng kubui mangpilino phunuknai. Khowai Champahour bisi bai khopjak Ujan Moidan kamini Raj amolni simi o kami tini bai braino 75 bosor choli tongo je Bharat haktor bai yokmani sal. Tini lukurok digital salo thangwi sogwikha, digital ni jugo phai sokbaibaikha hwnwi bui kwbangma aguklaijak. Tini bo o Ujan Moidan lukurok tabukbo kwlwklaijak. Haikhe no sakham nogo thangna bo gari gura thangmaya jwngjal achalaijak. Bangra boksawi balwi haikhe thangnani nango. Lachi sidi, netagiri ta khlai sidi norokno. Abo haino sana muchungkha, tangwi khe chwng tini haikhe mangpili kaisa nukma bai belaino kha khamjak. Tiprasarokni o mangpilino nukha hwnkhe norokbo kha yoknai, norokbo kha sanai, norok haino buibo AC room o tongna muchungo. Norok chini mangpilini bisingtwi swrai swrai khe nugwi mankha na, o Ujan Moidanni lukurok tamo khe sakham nogo twlanglai tong. Abo hai kheno tini Khowai sakham nogo thanglaina bagwi borok bangra boklai thanglai tongo, gari thanglaisu khlai maya, lama kwrwi, hasuk berem, gari kasaya, hai khe tini borok Khowai hospital twlangna bagwi o tini bai 15 bosor hai kaui tongkha o bukhukjwk chibuk sukjakmani. Hai kheno 15 bosorni yagulo tini chibuk sukjakmani uthiliui phaima bai sakham nogo thangna nangma bai thangwi maya, thanglaisu khlai maya, hati brum brum hati chalaima bo hai kheno himwi chalaio. Tabuk sak jora kunu sorkar hoite MLA hoite thangwi naiya. Vote nana phuru simi thangwi thangwi nogo thangwi koyo, vote rwdi, chwngno rwdi, chwng paikha hwnkhe norokno lama rwnai, twi rwnai hinwi sago. Buko norokni twi, buko norokni lama, lachi sidi, o netagiri ta khlai sidi. Takhuk khoroksa Bikash Debbarmani buma Rajmoli Debbarma chibuk sukjakma bai tini haikhe sakham nogo thangnani belaino jwngjalo kwchalaijak. Bo thwi thangma yagulo, haikhe ba hamya tangmaya thwi thangma yagulo, bini responsibility sabo, bini dayi sabo, tini sorkarni pokhe yasi tisana kwlaio. Tangwi hinkhe norokni dusi bai tini lama kwrwi wngma bai tini malkhung thangwi jora mote bo sakham nogo thang sogwi ang khe tini bini langma ari khamung. Norok tini abo hai khe barja da na khamung, norok bini bagwi responsibility da gosi khamung, lukurokni tabuk swngmung achaijak, tangwi hai khe naikoljak ya nana. Deraui paiwi chubachu rwui mungsa lab tonglak, aboni bagwi norokno chwng chini channel ni bwkhaktwi kobokna muchungo norok mankha hwnkhe o Ujan Moidan kamino thangwi kisa naidi. Saktharwi nairidi hinwi chwng je MLA, MP, MDC, EM tongnairokno chini channel ni bwkhaktwi kobongmung. Norok omo hai khe Tiprasarokni jwngjalni samo bachakha hwnkhe omo hai kamirogo thangwi bachadi. Tini hai khe balai tabukbo agini jugni borokrok hai khe tongwino tongkho chini borokrok bising bising. Abo hai khe thangwi naidi hinwi ang o channel ni bwkhaktwi norokno kobongmung. Nainidi chini o mangpilini bisingtwi lukurok tamo sakha.